Su! Critica! Brava, Emilia! Una riga. È caduta la palla lì. Dai, Caselle, su! Patanare. Apunto, meterlo prima, vedi? No, no, meterlo prima lui. Ho capito, ma non devi parlare. sì, lu parché el diseva, speta poi. Dai, Pozzolo, forza! Dai! No ga capìo che el palegiatore va di là e no di qua. Falo aposta parché di qua va di più. Sì.